Чӑваш Енри вӗрентӳ учрежденийӗсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси тимлӗхре. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи терроризма хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ижевск хулинчи шкулта инкек пулнӑ хыҫҫӑн республикӑри вӗренӳ организацийӗсенче тӗрӗслев ирттернӗ. Терроризма хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен комисси йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Хӑш-пӗр пӗлӳ ҫурчӗсенче Хӑрушлӑх пирки хыпарлакан сасӑ ӗҫлеменни, тимӗр шыракан хатӗрсем юсавсӑр пулни, хуралта тӑрӑшакансен пӗлӳ шайӗ ҫителӗксӗр пулнине тупса палӑртнӑ. Ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра йӗркене кӗртмеллине палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Регион ертӳҫи Олег Николаев пӗлӳ учрежденисенче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тимлӗхре пулнине каларӗ. Ҫитес ҫул Чӑваш Республикин администрацийӗ терроризма хирӗҫ кӗрешессипе ятарлӑ программа хута яма палӑртать. Ку муниципалитет шайӗнчи учрежденисенче тӑрӑшакансен пӗлӗвне ӳстерме май парӗ. Программа хулапа район администрацийӗн ертӳҫисене, пур тытӑмри специалистсене те явӑҫтарӗ. Пӗлӳ шайне ӳстерни инкексенчен пӑрать, кирек епле йывӑрлӑхра та тӗрӗс йышӑнусем туса хӑварма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.